Өскеменде жоғары вольтты және төмен вольтты электротехникалық және стандартты емес жабдықтар шығаратын зауыт бар. Кәсіпорын өнімдерін өнеркәсіптің түрлі саласында металлургия, мұнай және газ, атом, химия және тау-кен қазу, өнеркәсіп энергетикасы және басқа салаларда кеңінен қолданады. Зауытта электротехникалық жабдықтар құрастырылады. Еліміздің шығысындағы бірегей кәсіпорын жоғарғы оқу орындарымен келісім шартқа отырған. Осылайша маман тапшылығын өздігімен шешіп келеді. Десе де білім ошақтарын тәмамдаған барлық студенттердің білімдері зауыт талаптарына сай келе бермейді. Сондықтан сала мамандары тәжірибені көбейтті деген пікірде. Негізі оқу орнынан бізге студенттер келеді. Бірақ білімдері аздау, сондықтан оларға практика керек. Біз ол кісілерді қайтадан үйретеміз. Сондықтан отырға көбірек білім беру керек. Ал енді оқу бітіргесін, бізде осы студенттерден екі-үш студент жұмысқа орналасады, қалғандарына жұмыс жоқ. Бізге кәрі керегі көбінесе сварщиктер, слесарьдар, басқа жұмыскерлер. Сондықтан енді оқуды көбейту керек жастарға.